Pathen lungsetna ichang un, tuni hin thupi dinga kalunga hung um ahile, leiya jong, vana jong, pachat thei mipa ti ahin. Kahin seinom chu ahile, mipa pha kiti chu leiya jong pachat thei, vana jong pachat hi nalai ding. Chuche chu adanga kona hilou Pa Pathen ti bana chun ama chate ho a dingin pachat thei mipa hung hi ding ahin. Pa masapen hi ahile, Pathen in Eden hon nomtah a ana koi ahin, ama toh kivop dingin. Ahinla, aji in ana puiset iti ji vangun, Pathen in mo achansah khu Adam ahin, ajeh chu mihemte chonsetna abul ahung kivet tengle, Rom bung 5 chang 12 a imu bangun, mi khat chonset jeh in chonset vannoi a lut tai ti ahin. Chuche mi khat chu Eve ahipon, Adam ahin. Ahin, tunin ama joh chu seida tautin, tuni seinom chu ahile, pachat thei mipa tamlou chakhat kahin sei ding ahin. Na Bible navet na ahile, Genesis bung 6 ahin Pathen lungthim chu ana mama jeng tan, asemsa mihem ho chu avet na ahile, akisih leuvin ahi, mihem kasem kakisih tai atin ahi. Ahivangin hitia ahin vet lai chun Noah kiti mi jouse ti ding chu Pathen lunglhaina hitalou ahi nungin, Pathen mitvena michonpha khat Pathen amu aumin, chuche Noah koma chun ama le insung mite kihuhhingna dingin kong innei khat sa dingin Pathen in ana solin, chuche chu bung 6 chang topna lam ivet na ahile, Noah in hiti chun abolin, Pathen ati bangbang chun atin a, Pathen in bolin ati bang chun abol jou tai kitin, bung 7 chang 1 na ivet na ahile, chua chun Pathen in Noah jah a nang le na insung mite kong sunga lut tauvin atin, bung 7 chang 1 na chun namu ahi. Pate kem abang khat a in hiche hi thupi a ana tahdoh jiuvin hoi kasa in, seikah jong ngalel aum jin ahi. Hiche Noah hi ivet na ahile, chapa thum anei in, mou jong anei tan, mou thum anei in, ama toh, a inneipi toh, achapa thumte toh, amoute thum ho toh. Hiche ho chu, hiche mihem dang jouse sumanga hung um uva, mihem chi aman louna dinga chun, akikaimatna ding chu ama insung hi ahung hitauvin ahi. Hiche Noah hi tulai paten ivet jui diu deium tah chu, Pathen in nang le na insung mite kong sunga lut tauvin ati ni ni chun, chuni chun khatcha kiholmo umlouvin abonchauvin alut un ahi, ti chu imu uvin ahi. Kong innei asah lai jong chun itobanga lungkhat tah a pangkhom ham ti jong chu thil tamtah i Bible a detail a kimu poi, ahivanga konga lut ding kiti ni ni a holmo khatcha umlou a alut soh jeng u hin a insung u dinmun chu imu uvin ahi. Pathen in apachat ding ham ahiloule Pathen achunga alunglhaina ding keu hilouvin, pate jousen eima insung cheh vein kikholna phat nei din kahin temun ahi. Anina chun Job kahin seinom in, Job hi ahile, Job jong hi ama phat hi ivet na ahile, khanglui mi mong mong ahin, amatah in achate ho a dinga pumgo thilto abolpeh itile chu thempu um nailou hile kilom ahin. Thempu iti phat le chu Exodus ahung um ahitan. Chua chun Job hi hitobang khanga chu ana um ahitah jeh chun khanglui mi mong mong ahi ti chu imu thei un ahi. Ahinla Job bung 1na chang 1 apat chang 5 navet uva ahile Job thupina jat thum in akimun ahi. Amasapen a chun miten Job hi avet teng ule ahaona amuvin, hao asa mama un tengle thupi asauvin nisolam gamkai sung sese a chun ana sapen ahitai kitin ahi na. Ahin Pathen in vang chu hiche chu ngaisang behseh din kagingcha pon. Ajeh chu Job haona ti chu Pathen peh ahi na. Pathen peh ahin hiche a chun Job hi Pathen in chuti tah chun ahaona chu ngaisang ponte kati nom in ahi. Ahinla Pathen lunglhaina mama chu hoiya imu uvem iti ahile, bung 1na chang 1na chun akimu pai jengin ahi. Ama hi i Bible a chun number 1 a chun nolna bei akitin, tengle anina chun chondih tah ahin tin, abana chun Pathen ging khemcha, na Pathen ging jing ahi, akimu in teng le lamse lam peldoh jing akiti na hi. Hiche chu mihem khat in, hiche thil li hi asuhdih popo le vang chu Pathen toh akikah hi, hihen lang midang toh kikah hijongle hoi teitei din ginchat um in ahi. Hiche laiya Job Pathen avet tile akipana ding pentah chu hibanga haona apeh laiya, ahaona chun asuhset jou lou ahin. Ahaona chun Pathen toh akikah imacha boina akoi pon, ahaona jeh a chun aman Pathen asumil pon. Hao lheh jeng jongle, aman asumil ngailou chu ipi ham tile, Pathen in gou ijat pe jongle, van khopi chana asom ding umsun chu achate bou ahi ti hi asumil louva, hitia chu a insung agelkhona pa hi, hiche chu Pathen achunga alunglhaina hidin ginchat um in ahi. Hichea ama chungchang thua hin, nolna bei amasapen ahin sei. Nolna bei kiti tengle chu achamkim tina lampang ahipon, English na vet uleh perfect akiti pon, blameless akitin. Hiche chu a meaning umdan tah chu ivet nai le, blameless hina dinga, nolna bei hina dinga chun, aphalou a nahet jouse bolda jeng inlang, apha kiti ho chu nabol thei chan bol le chin, chua chun nolna bei dinmun chu nalhun thei ding ahi. Anina chun ama hi chondih ahi, akiti in Bible a na cha upright ati na hi. Chondih iti tengle chu ima jouse a thil adih a bol tina ahi. Tulai vannoi leiset sunom lou pen vannoi jong ti daute. Eiho khosung maimai, eiho gamsung maimai jong hi nomlou tah in boldoh jin au ipi ham tile chondih louna adimset tan ahi na. Chondih louna adimset tan ahi. Hichu chu Job kiti mi chondih ahi ti chu kimun ahi. Abana chun Pathen ging kiti ahi. Pathen ging akiti tengle vang chu lamse lam peldoh ti chu hung kijom ahi. Min Pathen agihna ahile, mi mu louva jong ama chu chonpha jeng ahin na. Tulai mi tamtah chu molpho louna ding ahipou le, ase bol ngam lel neilou ti chu mi tamtah um ahi, hiche chu ahile Pathen ginna panglou ahi. Pathen min agin tengle vang chu min ahet, ahetlou chu ama, hichea chun imacha kikhelna umpon. Aman agel thupi pen chule Pathen in amu jing kihetna, Pathen ging khencha hinkho aman chu ahin. Hiche chu Job kiti pa hiche chu ana hin. Ahin Job hin, jingpi tah in athouve tina, achate le phat apeh jou dan hi, jingpi tah in athouvin achate le pumgo thilto abolpi ji ati chu. Achate le chu ucha sagi, pasal ngen cha tengle numei thum ahiuvin, 10 ahiuvin. Pasal sagi ho chu khatvei vei, khatvei vei, khatvei vei, khat in a an neikhomna anei jiuvin, occasionally ati le vang chu, khatvei vei, khat in a chu khatvei, nivei, thumvei jong hi maithei, hitia chu khat in a, khat in a te kitol le le an nekhom thei ahiuvin. Chua chun, asopi numei ho jong akou le hung jiuve. Ei kihile, oi, kachate phanau kitin tin, chuti tah a chun kibuipi lou maithei, ahivang Job chun, achate hin ahetlou kah Pathen ana gaosap jong hi khat thei ahi tina lai. Hitobang a chu achate hi aguard jou dan le acover jou dan hi chelai na kimu na hi. Ahin bung khatna chu ina simchai masanga chun Job chate le anei jouse kichai del ahi nikhat thua na. Hiche chu Pathen in test abolna jong ahin, alangkhat a chun Satan in asuhgentheina jong ahin, lhagao mi toh seidan chom chom asei un ahipoi jongle tunin, hiche chu i topic u jong ahipoi. Ahin tunin Job athupina pen chu ivet na hile, khatvei cha Pathen chu ana phun pon ahi. Ama vang chu akingaise mama jingin apen nikho kisan chu agaosap in ahi, ahivanga chu a Pathen chu khatvei cha aphun poi ti chu imu uvin ahi. Achaina chun a result imu uvin ahi. Agom lama kahin sei ahi. Achaina chu last chapter, abung kichaina, bung 42, chang 10, 12, 13 na sim ule. Chua chun Job kiti hi, Pathen in amasa lai sanga chun, anunung lam chun Pathen in Job chu nasatah in phatthei aboh e ti chu akimu na hi. Chua chun amasa laiya anei ho chu ipi ham tile, kelngoi 7000, sangongsao 3000, bongchal 500, tengle sanganpi 500 kiti na hi. Tua bung 42 na chu na sim a hile, hichea chun Pathen in nidang lai ahao ti lai sa chun anung lam chu ale ni na ajat chan in phatthei aboh e tin. Hiche chu hoitah ajat chan ni chu kijih chet chet ding ahi. Hiti chun, kelngoi 7000 neipa chun, kelngoi 14000 ahin nei tan, sangongsao 3000 neipa chun, sangongsao 6000 ahin nei tan, bongchal 500 neipa chun, bongchal 1000 ahin nei tan, sanganpi 500 neipa chun, sanganpi 1000 ahin nei tan. Chelai bong chal janga ti hi, pao chom chom i ven le tu janga ti lou, mi tu janga chu le chu amasa anei chu 1000 ahi na, akhonung anei chu 2000 hung hitai tina ahi. A ipi jongle, a ipi number chu jongle, double chet chet, double chet chet, double chet chet na, ahin. Ahinla tunin melchih diu a kadei chu, chapa sagi ana thi tauvin, chanu thum athi tauvin, a double ahin pen. Chapa sagi double chu 14 hile kilom tah sagi ma ahin pen. Chanu thum double chu gup pe le kilom tah thum ma apen ahi. Ipi jeh hintem itile, lhagao mi hon ahin seidoh nau chun, iti kisei ham itile, Job chapate sagi double dinga chu sagi ape ahile, achapa sagi ana chesah ho chu Pa Pathen angsunga akimsuh nauve tina in akisei jin ahi. Tile chanu thum neipa chu, chanu thum ma ahin pe ahile, amasate kimsuh, Pakai anga kimsuh, van khopi a lhun kimsuh teng ule, Job chapate hi 14 hitauvin tin, chanute gup hita ding ahiuve. Hia chun Job hi vana pachan achan ding, achaten itobang kipa thu sei ta diuvem. He Pa, nang jal a hiche lai mun hi kabonchan kakimsuh nauve, ti ding dolin akimun ahi. Hiche chu kipa um mama, thanop um in ahi. Athumna tuni kaseidoh nom chu Joshua i vet na ahile. Hiche Joshua hi tulai ken kasei danin, insung jat li kasei jin, achaina chu athupi pen kati mai in. Hiche chu Joshua insung kasei jin, ajeh chu insung kima Pakai natong ahiuvin na. Hijeh chun ken top model kati na ahi. Tulai car cho ho chun a top model mama hi acho jou tei u le chu, hiche top model chu min acho nai. Ajeh chu top model ti teng le hiche ama model lah a chu asang pen tina ahitai. Hitobang chun ken tuni hin hiche Joshua bung 24 chang 15 imu. Kei le ka insung miten Pakai kin kabol diu ti hi a top model chu ahi. Na, a top model chu ahi. Ajeh chu insung kima huhhingna chang keu hilou. Job chu ahile insung kima vana kimsuh diu. Job ahile chu vana akimsuh diu chan chun kahin seiyin. Joshua ahile chu kei le ka insung miten Pakai kin kabol diu ati hin. Hiche hi asang pen hiche chu insung tin hin hiche hi tup in kinei le dei um mama jengin. Ahi hiche hi Pakai kin bol iti hi aphat jouse Pakai le kipedoh ho keu seina nam nagel le vang chu nang insung chu itia jong pang ngailou ding ahi. Ahivanga lhagao mite hon aseinau chun Pakai kin bol ti ipi ham iti le Pakai min a thilpha nabol tapou chu Pakai kin nabolna ahi na. Pakai kin nabolna ahin. Ama kipatdoh jenga Pathen thusei kipatdoh jeng mi umun, ama aphat jouse Pakai le kipe dinga, houbunga dinga, kimancha dinga, jat chom choma, asang lama pang ding loi, anem lam pang ding loi, tiho jong chu ahi nai. Ahivang tuni nahet ding chu Pathen cha khat nei a, pengthah nei ahile, Pathen mina kabol ding ti nang nakihol ngai hi. Nakihol keu hilouvin, Pathen dong le chin matah a nahet mai ding ahi. Tele mi chu apengthah le tamtah chun atoh ding akihet jing ahi na, atoh ding akihet jing ahi. Hijeh chun tuni mipa khat nahi le, kei le ka insung miten Pakai kin kabol diu ti hi panna lahna dinga tunin isei nom u ahi. Hichu tuni hin pate koma kahin seinom chu napanmun lhasoh hih beh in kati nom in ahi na, napanmun lhasoh hih beh in. Tulai Satan in pate nasatah a eijonau chu ipi ham tile ipanmun u idalhah gam u ahitai na. Insunga imopohna jong itong tapouvin, houbunga imopohna jong itong tapouvin. Chubana iji ichate Pakai in a ipui tapouvin. Amaho cheuvin itiuvin, chate isolnauve, anu isolnauve, ahivang apa houin a kimulou, kum ijat jat kimulou nahitam ti tuni nakingaito angai ne. Ajeh chu pa dinmun iti hi, houin a jong akimu tei ngai, ken kana seijin, pate houin a um le chate lungmong ahiuve, ti kana seijingin. Hiti chun nang tahsa la hing ngal, ahivang lhagao a chun nachate pa neilouva nakoi ti tobang ahitan, hiche chu akhoh mama jingin. Hijeh chun tunin nahet ding kadei mama jing chu, Pathen in a jong hin kimu jingin na, kimu jingin ti ahi. Pathen in a hin kimu jingin. Ken tulai pate chona kasei ji chu, pate jouse kei pa tobang hile, pate touna hin, pate dimin tou jing unte. Pate touna ong ngailou ding kati. Ahivang tulai houin tamtah chun pate touna ongin ahi. Kei kapa hi ahile, mundang a kaseisa, ana jakha tamtah naum ta diu kagingchan. Kapa hin a cancer dam natna hi, hiche damlouna genthei umtah hi kum 2 val athoh ahin. Ahiche kum 2 val chu houin a kaipi jou ahi kati nom e. Ajeh chu ken kana hechen in, akipat til a pat chun, akijen sung chu le thu chu mai na, Calcutta dunga, akijen a ni ve ana che in, ami banga agamla la la Mumbai, a Vellore ti lam lam jong kana lhung jou pon. Calcutta chan, Chittaranjan Cancer Institute ti ham hospital khu, che khu ajilna jong hile kilom, akijenna jong hile kilom, che mun khun ni ve kapa kana jen un. Hiche tailou in a kajen sung sung chu kum 2 hung val ding ahin, che sung chu houin kai nalai hi. Kapa houin kai top ni jong kahe. 1985 Good Friday le Easter Sunday chu Toyang Vaichong a kana man ahin, 1985 na. Che kum a chun Easter Sunday chu April tarik 1 ahi ti kahe in. Ala jinga April tarik 2 in kahung lhung in kanun eina hil chu ipi ham. Jani a napa toh houin kana kai u chu, ahouin kai achaina di hitale kilom e. Kakile kit lamun in kalhung jou tapouvin. DC in mai a chomkhat kakichol un, che jou chun Gangpiphung ati chu ka in u lutna ding ahitan. Tua Telegraph office ham Vimala School phah masang jema um khu. Che opposite a khu, jet lama khu kiche a, che chu ka in mun ahi nidang a tun chu ahi tapon. Che a khu nidang a tun chu ka paneu te a chate um tamin. Hicha kana chen lai u chu ahin, hia chun kapa chu ni vei Lamka a akichol in, cha chun alut le, jalkhun a agalup lha chu tuchan a thou talou ahi tin, Monday, Toyang Vaichong kei in kalhun a chun nilhum ding lam ahitan ahi. Ei deidei a gari nei jong kihipon bus a hung kihung ahi na, hita chun hahsa tah a khul che lai in, kahung lhun a hi ni jong alhum ding kon ahitan, cha chun kanun che chu eina hil ahi. Che chu ahile April tarik 1 chu pat kapa houin akai jou nalai in, April lha ni 29 sung chu houin akai jou tapon, May lha ni 31 houin akai jou tapon, June tarik 15 nin Pakai koma ana choldo tan ahi. Ahouin kailou sung hi, hichan bou chu ahi. Hia chun ken pate kachouna chu, mi pate, kei tobang, kei pa tobang hileu, houin sunga pate touna hi onglou ding kati. Tuni pate tilkhouna jong kahin seinom in, pate chouna jong kahin seinom in ahi. Hijeh chun tuni hin pate, nikho hin kasei banga chun ihoubung cheh uva chu chaten jong ahilou le nu, insunga, ipi tia, kipana jong chu hung kibol nante, tuni le chu kei chun deisahna jal a chun thuhilna iti jong le hitan tin, tilkhouna iti jong le hitan tin, che chu tuni hin gelkhoh dingin kahin tem nom in ahi. Chea chun Pathen toh kivop kiti hi lhaso pou tin. Pathen toh kivop. A Bible sima ama a kona athu ja jing. Teng le Pathen koma tao jing, Pathen toh kihoupi jing na, Pathen kihoupi jing hi ding hi. Thil ithum maimai a tao hilou dingin, Pathen toh kivopna mongmong a tao jong hi um ahi. Kol langa la khat hung pot khat kana ja chu hoi kasa mama in, mi khat in ataona thu la asem ahin. Tunia nang koma dei neiya, thum ding neiya hung kahipoi, nang toh kivop noma hung kahi ati chu na. Pakai koma tao ding achi hi, nidang le damtheina kithum maithei, nidang le insunga di a, achate di ataona, ahilou le neh le chah di ataona, athil chom chom thum neiya tao ji ahi, ahivang nikhat chu hitia asei ahi. Tunia hi nakoma thum ding neiya, taona ding neiya hung kahipoi, nang toh kivop noma hung kahi, nang toh kihoulim noma hung kahi ti chu na. Natao a Bible nasima tah Pathen toh kivop teng le, Pathen toh nakihoulim nau ahin. Che chu paten che hi athah beh in suthah u ti kati na hi. Anina chun Pathen lenggam a din nakimanchahna lhadai jong nahi hita maithei e. Ipi ham thasetna chom chom, lhasetna kisan nanei maithei ahivang che chu angai ahipoi. Napa Pathen in angailutna hi tuni chan le themkhat jong kemlou jeh chun nang jong nangailutna kemsah dan lang. Tunin Pakai din nakimanchahna hi athah beh in pan la kit in tin kahin tem nom in ahi. Teng le alenggam a din nasum le pai pe ding, phal jing ding kigon lang, hop som vang chu alou theilou kati mai e kei vang chu. Mi loi khat in New Testament a kisei tapoi khuti khat e tiuvin mi khat in eidoh chu. Oi pu tulai in hop sompi hi New Testament Church ho pe ding ahi tapoi atin, iti nagel em atin. O che chu ham. Che vang chu Pathen pe ding sum sel ho Bible study bol dan ahi bouve. Pathen in Old Testament khu banga asei kho khu New Testament a akah lhana kimu lou ahin. Chea chun ache paipai kati nahi na. Old Testament thupha tamtah tul chana ichepi banga hi, hiche hopsomna peh chu namopohna ahi nahi. Pakai a ahi in napeh lou le gucha neichom uve ati na, gucha iti tengle in neite umlou kah ga kigu khoin chom akiti tengle chu, kichupi jeng na, kichupi a sahla jeng hi ahin. Tobanga chu Pathen neichom uve ati jeh chun nahopsom peh lou, na asot le va chu tunin thupha choi in lang ngaidam kithum in lang ape dingin kipe pha in kati na, ana pe jom tan katin. Che kei u che lou Pathen lenggam a ding pi, panna thei ipi pi nanei am. Pathen lenggam a ding napan thei nahi. Tao le chin Pathen ahesah mai ding. Che chun pan la kit ding kan ti mi nei. Hichun pate kiti hou insung a namel kimu jing le, na insung nasemna dinga jong hi a foundation poimo tah lah a khat ahi ti hi tunin nahe ding kadei nahi. Hichun tuni che hoi hoi tah nabol jom a, hita chu natohna, namopohna, namolso ahile, leiya jong pachatna chan ding, vana jong pachatna chan ding ahi ti hi, tunia saulou chakhat a kan seidoh ahi. Pathen in aloupina dingin ichan chen un phatthei eiboh pi tauhen, taute. Lungset thim van um ka Pau Pathen, kakipah e Pakai, tuni hin nalungsetna kidang tah kachang un. Hijeh chun tunin Pakai, hiche thu hi eikithopi khat hi dingin nangin phatthei boh dingin katao un ahi. Hita chun o lungset thim Pakai nangin neipeh hi. Hiche thu hi ana ngaisoh le kadei mama jingin, ana ngaisoh hen lang adeh in pate a dingin panlah thahna dingin hiche thupi nangin chomcha khat a kan seidoh hi phatthei boh dingin Pakai Jesu minin katao ahi. Amen.